Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ruac ban liŋ a ba ruac kɛ kui̱ Gambela. Ca lat ɣöö tëë ko̱r mi tuɔɔk rɛy wec ki̱ ta̱ŋ kä Makɔt kam Nuääri kɛnɛ Bär. Ɛn walɛ cieŋ 26 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn banɛ min lɛ rɔɔdɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thäny dee gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɣöö rɛy wec ki̱ ta̱ŋ kä Gambela ci ko̱r kam Bär kɛnɛ Nuääri cɛ loc thi̱n ɛ nyɔk. Kɛn Bär cikɛ naath nyɔk kɛ mɛŋni kä Makɔt ɛ nyɔk kiɛ key tɛŋ. Ɛn ko̱r ɛmɔ ca lat ɣöö but ɛ thi̱n. Mi wee tekɛ thok mi ca liŋ bia mɛn lɛ rɔɔdɛ bia jɛ lɛn liŋ kä jɛn channel ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɣöö kɛ kɔr gua̱th in pay wee tëëkɛ rɔl ti ŋuan ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t te rɛy wec kä Gambela. Gua̱a̱th ëë ca Nuääri ti ci wä pua̱a̱ kiɛ gaat Nuääri tin kɔn ti la dhɔl tin ŋa̱r kɛ kurɛ, ca kɛ ma̱k thok yiër kiɛ ca kɛ ba̱r kɛ ma̱c cɛ nath ti la polisni rɛy wec kä Gambela ti Bär kä cu kɛn nɛy rɔ cu kɛn kɛ moc kɛ buɔt di̱t, ram kɛl cu yiëëdɛ jiɛɛn kä ram kɛl tëëkɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö ka̱n i̱ tin kɔn tin na̱k kɛ gaat Nuääri rɛy wec kä Gambela ka̱n kɛ jek. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö kɛn tëëkɛ thurbil mi jäl kɛn kɛ jɛ, kä thurbil ɛmɔ ca lat ɣöö ca kuɛndɛ kiɛ nambärɛ ca jɛ jek, duundɛ ɣöö ŋotdɛ ka̱n mi daan lɛ rɔɔdɛ ka̱n i̱ lat. Mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɔn diaal go̱r kɔn ɣöö dee mal derɛ te thi̱n rɛy wec kä Gambela duundɛ ɣöö tin kɔn ɛ liɛŋkɛ kɛ ti ci gɔw. Ce̱tkɛ mi ci tuɔɔkɛ ɛn walɛ rɛy wec kä i̱ ta̱ŋ, lo̱ but ko̱r, but thi̱n ɛn thɔ̱ŋ mi kam Nuääri kɛnɛ Bär, kɛ ɣöö ci Bär cikɛ Nuääri ci kɛn kɛ ma̱k rɛy wec kä i̱ ta̱ŋ kiɛ kä Makɔt. Jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn in ba lat kɛ kä Nuer Online TV. Dee kɛ cua mal a jeki. Bia tekɛ mal. Bye bye.